Kedamtang MLA kilik ahut BJP atum ongdung avote pen kachepahai anchot kalisi non kevangji MAC kilik ahut la-an sose avote kachepalong pen kachepahai pon thuji aphan APHLC, Congress lapen HSDF lapen prekjam arat chari atum aphan BJP ahemtun along kevan. Aru niphai thomkep arni Langkung Habe Auditorium Hall along APHLC, Congress lapen HSDF pangrumpet bang 700 sose amethang methang arat chari aphan ning kachethe kave pen ajok BJP along chepa-okdun. Ajak dingklui pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i Article 244A kepachunji aphan pu pen pherere pin pen therak repin pen Assam Assembly along CEM mate MLA Doctor Tuliram Ronghang lamthe kejaidun ke drama alam kalilo mate lam kejoi kalilo. Ilitum ningsi arong nangpo lapen BJP along dodun pen ilitum jakong horang la-an sose pidun nangpo anchot ta kali, non kechari bom BJP asorkar kedo unbom ahutsi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i Article 244A kechunpo pusi me along BJP kachepa-okdun rat atum pen ningje pon. Pini bangso kachepa-ok along Karbi Anglong Youth Congress General Secretary tame amethang Congress aphan ning chethe avesi BJP along vanglo. BJP along komatne aphan ponpe BJP along dengde pu alam avelo. Karbi Anglong along kedo barim an aphan ke kaiketa ning along pensi BJP along ke deng archo ponpo. Lapen Karbi Anglong along a constituency tin penta non kevangji apor ahut bang suri suri atum BJP along nangchepa-okdun thu thekthu longpo pusi CEM mate MLA Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke athengno ningje pon. Kedeng pon laso asai angdeng mass joining a program, assembly election jutdet pen non pen betai kethom lo kedeng karcho laso asai angdeng. Pini APHLC, HSDF lapen ke Congress pangrumpet pen 771 abangphu bangpi atum aphan pini deng ponlo, BJP a party along latum chepa-okdunlo. Lasi akaprek asai angdeng kali, District General Secretary Congress, Youth Congress General Secretary latum ta nangdun-etlo. Lapen ke ke-ongdung aphai abang ke APHLC pensi pini vanglo. Lasi pangrumpet pen 771 abangphu bangpi atum aphan pini kedeng karcho dolo. Lapen ke nelitum ingtonte the Karbi Anglong arat atum aphan anuttin aphan ta nelitum ke boycott a system ave. Je mane aphan ke pon nangne, pon nangne, laphan ke expel nangji, laphan ke pine dak pen party pen keplung nangji pu alam ke kadokave ta Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan ke, kedo barim atum aphan an ke dak ke ning aklong pensi deng ponpo lapen kedeng ponji asai dopiklang. Along tin a constituency tame non nangtum theklongpo, nithom bipi padak longte dak bang suri isi, bang suri hini ason kejoin asai angdeng nangtum theklongpo. News report, Karbi Anglong Live.